Belai interesting. Belai buzi jagnai. Adi kaituni hawo jespa nang khatanin barja. Jespa nang mamle. Forengnai phanang mano. Naikolnai phanang mano. Lobnai phanang mano. Jespa nang mano. But purpose tamo. Purpose tamo. Okay. Purpose obono nono nang ke kaituni mungku suni bagai. Nono barjar mani purpose nga tamo kaituni borong ni benefit ni bagai. Bodo bujis lapka. Nang kaituni mungku suni bagai. Already nang to mungku sung kaitongo. But nono tabuk samung ya farka. Abuk samung benefit ni bagai. Kaituni bororok poito klainerok borok benefit manthang. Hanble bo bujislapka ang kaitoni mungko soni bagai kaitorana samurokha jate bini borok kaitoni benefit no manthang. Amen. Bujislapka da tabu tamu barja mankha chikon kotor honi krei because bosakni kaisa parto kaisa pon nangya honi krei abai nang ke sang pudda himpuro hiliguro honi yakono kongsa tani kibla kemu hende bana omo bufam bela bangka ne han blade wer airo khidaro hola kemu nangya honi krei body bebang nangmani hai nini responsibility bhaijan nang man khabo nini kaito ber jak mani hende bana yak musunya tete yak khaba heble nang yak nini kaito ber saijaka yakung mo musunya tete yakung ya nang yakung honi bo puilan simi yakung sema ba kan nini bagi bo responsibility tongo a responsibility kaito ni hawo tangi hinke jate kaito ni borok a nini responsibility ba ke bo abon benefit manthang. Praise the Lord. Ultimately sing kaisa barjana sing tangi fulfill khaine ba ang to personal han kaito lobi tong mano but ang barjana tangi nanai jate abo bai kaito ni hawo tongai te kupun borok benefit manthang. Itu mana yak bai sa benefit man joto whole body bebang benefit man amai amti hanalan na amai na pukse na ble amai na mani rojo na ble mani tisa na ble ada whole body benefit man te ada angagar tol thanai tam nang nai whole body benefit man ble ha bujgana ble agar tol thani ni korso boro saka sabro naga jora khundono nango khanan to nangnai bele puila bebang benefit mana bole kaisa body ni part by bebang benefit mano body so ani samungke mo asung thayata ama haya nini bisingti joto whole church benefit mano so tam barja simis deng srai ngdi okay tabuk sing tam nokha o jaga wo maybe some of you think that you are serving God well. Tabu kok bose barja saimia tongmani barja saiman ka khlai bo tongkha. Okay, khlai bo tongkha. Abu say if you also say bad things about people barja manma se borong ni bagai. Abu say baksa borong no ke ba kaham phunogui tongkha. Tei baksa borong ni thani ongke ba hamya kogno sawoi bini bai ke nang hamya khlai tongkha abole soy kaitonaroni mamani barja khlai liya because kaitor je proper nono mungsa sagro responsibility abo joto ni benefit ni bagi aro kun dine category kre ede bana normally sing obon nukjagi tong tamo the prasa community
wansa community ti prasara bor thangya wanjorong thani kotoma khan pina thangya Christian phano hni tongdi naslema sabro nasle tong okay aba hinung jagi tongle but nanga category krikha kaitona hamba yabni bagi because kaitoro bu front chimile jati phakeba kaitoro bo borok simse matter khaible ada bung kolo yakung bara yakung kolo khni krible kaitoro borok se matter khayo good news sok paimani borok ni bagi so jati kaisa ni bagi ya aba haini ngake aba a Israel thagi thangkamu kebangma jorabo chungro dingani karon tamo koro direct saja nung responsibility manka kaitor bai saina jaka okay abo se tabuk kaisa bodol bai simse nini akaham ta kaisa bodol bai ke hamyaso nukjagui tongo okay bo bai thik bo bai ke bethik okay you do not serve God you do not serve God well at all ni sao nang abo kaitono serve khaimani kese khlaya ni sao responsibility manka kaksa borong ni thanio nanga responsibility fulfill khlai tongkha te kaksa ni pasingo ke kok khaimya sawo jolimung phunogo tar mane nang kaitono serve khaimani kese khlaya ko puila kha mayani oloke manmani mani paimale khlaiyani jotoni thanio sogiyani hedbana jemon government ni rang bahake sanction nangba mo ST community ni bagui mo HC community ni bagui mo rural ni bagui mo urban ni bagui abahake ni sanction nangule bill rang haken sanction yadba nina ni bagui jotoni bagui sanction nangjak haipano so sokpaya jotoni thanio so sokpai beba sokpai beya kesaran kesai thango hingke a borok jepro bill ya phari jaw kaisa department no jotoni bagui haipon joton thani sogiya tarmane samung ingliya nono bahini kaito aboni bagini responsibility ruo jate nini department nung je manmani samung abo baike joto borong thani benefit minija nung khlaiyangi tongo ba khlayo abo khaksa phasing khlayo khaksa rokni bagi khlaya tarmane nung abono srai ke saiman sedi abo khlaya se nung abo kaitoni samungo barjam manphano khlaya ko kose khlaya a category o senang khaksa khlaima bai ang khlai ka ta handi tangmale direct sajak you do not serve God well at all nang kaitono serve se khlaimani khlaya ko you are doing something bad even when you think you are doing good things saksano ga saitongo ang kaham samung khlai tongo yang actually tebose hamyao nang khlai tongo tebose sitrao nang thangi tongo omoro phatani borong saitongba boido khlanya borong saitongo okay tangmala agi hamyaola hamyahni sinimung talo sinimung ke kahamni ti tongkha yang a kaham ke no sunuk jagya abo bo bahai khaksa category kaham khaksa category hamya tarmana abo hamya ni silaipan teba hamya manise okay abo hai nge tabo responsibility ni ti sana thangtini wo o jaga tolawo belai nangkung mani kok saka khadi if you want to serve God in a complete good way sabule kaitono serve khanya musu tongba chikon wngthung kotor wngthung barjana wi jotono kaitoni agui samung khanya musung jago ke musung yani krinai di joton musung angke bahake lama sakana joro lama baba hai do things like this help children who have no parents abo hai charai tongo buba bu fakrei bono chubadi aba beri tongo busai krei bono chubadi okay interesting part of tangui khorok ni khetreo nang kaham ke observe khainai di khorok charai buma bu fakrei mane tamo ha khorok sa berini busai krei mane tamo charai ni bagui bu phamane tamo bokrok bihig ni bagui busai mane tamo bokrok guardian edabana bini bokrok krikya bini bokrok krikya okay sing saimano jepro khorok sa charai ni buma bu fakrei mane no financial support krei khorok sa busai
thei thang bolte no khorsa randi jik baba haino edamana bini pura kara bungi thang paibe okay amangin chang abono bahake bujiman ke orphans and widows were the most helpless member of ancient society ni sau सबसे helpless borok o sangsar sabongke randi jik bai buma buha kri busarok borok sewar birmani borok te kri yes or no okay they were dependent upon the care of others borok sabono depend makla inke buino eba kakano eba yongno aba haita nijini babu nijini saise kri khanke ba nijini dara phanangnai ama haino te others no ta maklai depend maklayo haina ble okay since the husband and the father was the means of economic support and social contact ni sau okay babu tongo bo sai tongo mane no amon sabra support kotor te kri haise okay ngan orotik kubun khebo okong sono phrangi man kamu yes or no okay phiaba sono o jaga asung marke phrangka cerai buma bo hakrinya da harka bo sai kre buri randi jono da harka tomung no kaitor no sarf khainani hunke thangni borong thang subai dini sau ta jingo somen ke khorsaka abo buma bo hakrinya porene borok tongi tongla kaitor kri borok sobala edeba sobau randi jing no nok tangiri ne kri diba sobai ne kri diba tongo get chengke bahake unique la sinasa sungbaba ke khanya thangka sabai salai thawnai boro salai thawnai aso bible romans chapter 12 verse 2 tam sauka tamsa romans chapter 12 verse 2 Osungsani samung baita tongbi tamoke kai to nom norok ni bakha katal lai wei mung katal tongbi hake kai to tamonai abo norok sawi manane bobo ba kaham bobo ba hamzak bobo ba soy okay ang porin khana di direct tam sa don't copy ni sau english onke don't copy the behavior and custom of this world sungsani borok buma bufa kerenya jemne chubawo aba hakin nung ta subadi sungsani borok sai krei berenya jemne chubawo aba hakin ta subadi pogdo bujito okay nadi don't copy ni sau sungsani kaisa no phano copy takladi hallelujah gchengle bahake sobala sina hinke haka bahake serve khailai sina kai tono okay this tola pore phege singtam no let god transform you into a new person by changing the way you think kai tor se no nini wan sukmano selai ketal khlaine ni so chubana bagai lama kebang ma tongo hedumana lama kebang je tu tongo okay sengsara tongma hai okay kai to ni lama bo tongo ki kai to ni lama te unique ungkuk nai am bagen kai to no no tam khlai nai lama bor nai no selai perfect way te appreciate nai let ni so let god transform you kai to se no selai ten baike a new person katal borok khlai te baike by changing the way you think nini wan sukmana salai mani bisingtei amen then you will learn to know god's will apru sinai kaitor bahake subadi hannan okay kaitor bahake nono subadi han nang apru buji painai which is good abo sobse kahamko and pleasing and perfect abo kaitor mungbo lobjago te yang samungbo chawo amen praise the lord ke tabung nang sadi cerai buma buha kri mana tamo okay
khoroksa bwrwi bihi bwsai kwrwi mane tamo helpless sobse abo hasik helpless hingke tuma bufa kwrwi tuma bwsai kwrwi okay tuma rang kwrwi ba tuma chakri kwrwi tuma sangsaro suba jagya okay jespanu jes category phangra situng khoroksa borokni bagwi tamo kwrwi mani sobse kwrwi ko nung to bono bufa kwrwi ma bai helpless nogo khoroksa borok kaitor kwrwi ma bai bosik helpless tei kwrwi ada normally nung bono bufa kwrwi ma bai emotional langjago abo to sa sako kaitor kwrwi ni botte be helpless ngi tongka abo ke kaiton wewo wan sugmung nung masina ke tamo o bin bwsai kwrwi o bo bata ba ke sanai no din hajira ke pon sagra situng jiske pon sai tongra situng manage pon ngi thangana but kaitor kwrwi ma bai sokna hole ba ke manage nai arep char ba ke manage nai ar to manage nan te kun lama kwrwi so kaiton serve khlai human tamo tuma randi tuma chrai tuma busuk borok kotor busuk borok sikon bo category ni samia but nung je bar zaman mani abo aborok kaitor bai okay pura a close collection a connection ngi manai jat okay a kaitor bai halok kahmung manai jat abo haike se nini serve khaimani abo samung chugina nangnai amen praise the lord bodo bujika ambag serai ko je sapan bar zaman di abar ja sabni benefit ni bagui o sangsaro tongnai borok rok je borok rok okay okay kaitono nangi tongo boroni benefit ni bagui nanai hallelujah hangke sing hangke o buisuba tei randije rokno je mane khane ri suba wa ke sing suba ya tongnai subai mano kon problem kre muma buha kre no sing pore di make pore di subai mako suba di abo singsan borok khai tongo but nini ke aboni logi o bini je nangi tongmani asol a je connection kaitor bai abono thepare na bagase nini samung wngthung praise the lord tamla angagi busao even tabu bo okong sanamu so sugya nogui mairom bosta kaisa tuniri maniyo sugya nogui nok tangiri maniyo mairom bosta kaisa bufur paithang saimenya nok bufur baithang saimenya bono ang je pro helpless nogo kaitor bai bono ang engage khlari manke kaitor bai kwrwngri manke a je sompoti no je banmani bo abole tei kobo kwagyo po paya amang nini ani je barja pusuk unique te pusuk apply te pusuk nangkok mani abono serai seng engthai serai da okoko buji da manka belai hambai kaito kaham haike seng James chapter 1 complete khlailai manka o jaga nung pok thai gri okong no ta pok di Roman chapter je 12 nung porikha thaisingo a jaga verse 1 tam tong living sacrifice ni sau o samono no khanya bagai kathangai sacrifice na nangnai porele the last porisidi abu baino takuro kaitor suno belai ke maya chawi tongma bai angnar no okok sajao kaitor thani pun tok rathare ya pharma hai norok kathangai no sakno kaitor ni thani ya phar di okay pun tok agi rathar jaya da rathar jaka maltamo kri khabini nung bo hayo saksana ang kri paiphan thangteng aba ke sarma khainai living sacrifice sacrifice o niji masa babungo sacrifice o nije nokri bongo sacrifice o nije rangkri bongo sacrifice o tamnai parani tikhlai jana botongo sacrifice o gobang ma nini mang los nani abon nang god gosia bose kaitoni samungo sacrifice no gobang ongkogo Peter Jeffro barza manka kotoma kaham a koktoma kaham a good news no pinani tamungkha nukhung ma yakarka nok ma yakarka Thomas ong bor phai thipai bihig da tonglogi basa tonglogi nok ni borok tonglogi yakari kabu khana ble nok yakor man tam yakar man klai sengjoton saimonobo kai toro samung honmani pura sacrifice bujigana ble nijeni manjangnai kwrwi mane sengsaro benefit kwrwi ta
kaitoni samung hor puro sungsaro benefit krai kaitoni samung hor puro chokna house use benefit amban kaitoni serve khlaina puro nang okong saimandi tamo orale manjane krai ayeng sa manjane so serving God mani abo tamo full of sacrifice or kun benefit krai sungsaro phiaba tinik borok kaitoni serve khlaima se sungsaro benefit nai tugi tonglayo sungsaro no benefit mangka maya masaya apol ni chithi rogo ang kesang purupano ripu sugyani samaro bahai ma tong nanglai gele heda kesangi tongo haipan kesang mane rikre ok khui tongo ya phawar ang kri samung kre ambage botamsa hambai jora norok bahai no rang rok rohoro samung rok rohoro abai na ang bostoli jaja waisho abo simiba ang khatongi tongya ang nijibo samung khlayo mangka bo khaikya okay maika bo khailia masaka saka masai kab salia akok rok chithi ni last rok dair ketam hema tongle heda nokma porikha namle okay chithi ni last akok dairu akasang ma jorao ari kring mani engke besuk sacrifice kaitoni hawo kaitoni samung nang je pro barja mano srai ngo ajaga full of sacrifice misi jebrok living sacrifice khaiman nai osungsani maya momota samung nongmung a tongtoksa tangno yakari phaiman nai bono completely kaitoni samungo perfect ngai mano amen okay belai hambai